Phalimiko mutui, Jishu Khrista zaso kulushia, Amei Jessami Baptist Church Women Society, Imphal Sani Pomu, Tsokadewui athunni kaji salam hini phomu du she kulu vo tsuzu mudu so she wuke wui kaleu she tslo kaji she pho pujiya. Ako program ko sede momu tsu neng khakle hini tsimini awo tsaza moderator se tslo hini tsu kaji she tsini de. Ithumli leikashiya, ithum special invitees bingli, Jishu Khristawui mingli welcome sādalei. Ithum Jessami Baptist Church Women Society wui 75th anniversary wui ringkaphā salamla midalei. Varivarana ithum saikorali somiranu. Arui ina seihā sālaga, ajun zingwui moderator li atam hi mihaora. Seihā sāsa, ikhatside. Amapunwui akala, tsaloko wa katsaloda. Ameiwui mutui nunhek kha kaji pale tosoni amsai kheva tsuna zu. Uzungwui, Imphal Sani Pomu Tsokadewui, mapu hini sede soda. Amei mutui sāhade ji, katsāza so sede ni, thija katso hini nong khuva tsu ide. Nongli lomaza dibi tsalodi, amikwui kale bemazu. Noni aga sva tsude ji, aga kasumiko, aga kadede kaso phufode jiko, mutui kukhuva tsuni, mapu hini hi, wukewui, athunni kazi kaji, wukewui, ami pukni tsukalowui, mapukle she tslo. Ami ne hai someke, nokwe meke she chekalowui, mapukwui kale sede da so. No heni tele kukhu hi de de, kasoni, ameiwui mudu phosoni, ami kale kade, Jishu Khrista zaso, ekhatsa zamleshiya. Amen. Inshila gaide. Mapu hi dekaza, puwe chalo ide, agu kademedu kheva kazameni, mapu khokhe mathā ide, kaji hini hi, mapuwui ishe, 1 Chronicles chapter 16, chesāga, michi ponguso amgon he pume. Amgon meduni, khui kahotsuni kibe, Women Society wui Platinum Jubilee chi ji, kaso suni kathini ago teu mutsoloda. Chida so kiri letsuni, program ozokuwe me katsu hini ago shefu katsu. Mapu Jehovah cheyo, Mapu Jehovah kalayo. Kathini, Jubilee mapu kiri kile teulo kide medu. Jisu Khrista Jesu, Jubilee wui athunni kaji, kulushia. Teulo kide, ago medu, gukewui kilo, kilo tsulo, ji pushia. Ago tanalo, angole chegamo mege ago zikakhani berek jida so, emile so megi, kicheche pushi kaji ni hitside. In 1 Chronicles chapter 16, verse 25, the word of God says, "For great is the Lord, and greatly to be praised, and he is to be feared above all gods." I give all glory and honor to our Almighty God, who has made this day possible for all of us to celebrate the 75th anniversary of Women's Society, Jessami Baptist Church. I warmly welcome one and all to this joyous and glorious celebration, and I greet all of you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Thank you all for being a part of this program. I understand some of you do not follow our local dialect. Please bear with us as I will be mostly using our own local dialect in the program. But I pray and believe that the Lord will bless all of us as we worship Him together. Miji kime chifani, ago katsazawui program go ni hi, miche miche tsahaji tside. Katsa ago medu, ekwini mapu chalokuwe, eyi, KL number 135, ki chapanga ni hi tsilode. Vareli masot mikhavai, KL number 135. KL number 135 hi sāra, laga invocation hi, Mrs. Herawan Horam, Chairperson, Women Society, Kharsom CV Baptist Church na sāmira. Laa hi sākup ngashida Mrs. Herawan na rā seihā sāmiranu. Kazani ago, iyi KL number ki chaponga hini hi, angui khor goso, agasini ago me dute so mapu chedine. Seihā sāsa. Jisāmi ramsho mayāmicha thot kayākhana okthuirālaga, Khristawui paokaphāla samphangda, Khristawui church lingkakahaiya church wui khamachaiya aphang akha khangasā Women Society hila longnao malinglāk eina leirāda, zingkum 75 kakashungwui nitrei mayonkhavai da, reidawui eina linching sākahai khikhikhana hapkakhano maleilākla kaphā zimiksho ngarumsangmihaira, Varivarā nali ningshida masotmida lei. Society hina ngahot kashap hosanglaga, ramnao khongnai kala church wui society bingli holaga, rāngarum kashap ithumnala Varivarāli masotmi ngarumra da, kala Varivarāwui sokhami shānkhuida rāzangkahai ithum saikorawui khon Varivarāna khuisangkapai ngasāranu. Kala Jubilee hi mapung phālāk eina mayonkhuida, Jubilee kupkahaiwui thili society hina pheikar khuilaga Khrista wungramwui vang chungmeida sāda Varivarāwui wungram reisangkhavai, hikathā nitrei, hikathā Jubilee hili Khristana sāngasak khangai chi sāda athei khamathei ngasāngasakmilu. Kala matailāk eina Jessami Baptist Church Women Society li Varivarāwui mataisangkhami sokmila ngasāranu. Kala Jubilee kharei kazip service hili arui ngayā matuimikida khalei nawui raolila, nawui manglāna kasakmida matui khangarum kala nganā khangarum hi eina ithum saikorawui mirinla rāsangda church matai kasangla ngasāngasakmilu. Kala Proho, arui ngayāwui program, Proho nawui lukhamashan leikashi lungli nana chingri eina haophokmilu da Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Seihā sākhamiwui vang ningshilāk haira. Kazani, ago michet sāzani. Welcome address. Ago mine chilo kaza Jessami Baptist Church wui Women Society wui Chairperson wuni welcome address. Rimeikapta ithumli ngatangkhamei Proho Jishu Khristali ningkashi masotmida lei. Khayāshi khangayiya Jessami Women Society haophokmeibing, Pastor kala ali sakrumda khalei Assistant Pastor, Secretary kala Deacon Board bing. Manglāwui zatkhang hiwui matuimeibing, Mister Kuerer Weza, former Pastor JBC, Madam Tharmichon Runsu, Secretary, Women Union TBCA, Madam Ningthingla Ruivanao, President, Women Union TBCA, Miss Peteo Mero, Director, Women Ministry, KBCA, Platinum Jubilee Convener, Secretary kala members bing, leikashiya Women Society wui Secretary, Executive kala members bing, Jessami Village Chairman, Jessami Village Council Chairman, Secretary kala Council members bing, Khongnai Church Pastors bing, Women Chairpersons bing, kala Associate Pastors bing, kala ngayurrāda khalei kathānva kathānnabing, ramnao ayarli pamda khaleibing, shimkhur naongarāli naothāhailaga rāzangda khalei yorlabing, kha hiwui alungli leida khalei society, union kala organization, Jessami Baptist Church mifa saikora Khristawui mingli rāzangda khalei nathum saikorali 75th anniversary wui ringkaphā salam midalei. Kala nathum saikorali welcome sādalei. Jessami kha hi Khristali makhuisangranglakha, tamangting eina leikasā atam chitharan, awo Fideza, apreiva ayi Wepfolu anili hokhuida, 23 February 1948, 47 thang Khristali kathei kala khuikasang samphangda atam masāngla Women Society hi 24 April 1948 li organize sāda Khristawui rao late ayi Kazakhuilu Weza first chairperson sāda atam chitharanwui kasak kayākha leisālala, hashim harimda lungsanglāk eina yaosangmi kahai chiwui heithei aja zingkum 75 rarkahai nitrei khamayonli kazang hina. Kala hi Varewui sokhamina. Kala aja ithumwui thot hi kala khamahaiya thotna da khuira. Ithum saikora Varewui sokhami mayākakhui nitrei ngasāsersa. Mikumo kaho hiya samudrawui lungli churkān mateila makatheng thāda leisāshonki kaji maningthukida, leikashiya Women Society chairpersons bing, kathānvabing, kala kashura kachungkhana nitrei hi khamayon masamphangla kānthui kahaina. Hiwui ngachaili wuk khanangmeithui kaji kala ningai mameithui kaji chiya nitrei hiwui convener Madam Pemila Weza, January 23, 2023 thang maphaningsālāk kaji atamli ithumli nothāhailaga okathui kānthui kahaina. Kala chiwui thili zingkum kasāngkha chairperson sārā kahai, kala aruiruila executive sāda society na Chihamda leikasā, Achon Rumthingla Weza, 28 January 2023 thang. Kashuirak eina kānthuilui haowa. Kashuina haida ning teokhangai teokahaina. Kha atam kala mirin hiya Variwui pāngli leihaokida, shivamda khanang sālala, kasei sangmi kashap, pangshap maleiluimana, leishinaiya kaji hi yaorili theikhangasakna. Kha kayākha khanang sālala, ringkaphā kala khamahai akhana, Awo Fatezana thānlaga Vareshi ngasoda haokaphok, awui naongalāva, ava Mishelolu Weza, aruila ithumwui ngachaili leida khalei hi theida, sokhami kahak khana da shānkhui ngasaka. Aja thot kachida phaningungkhavai shunhaida khalei akhama ngalungkui lanmiki kaji pa china. Varena somida mirin okpaimeiranu, kala masot saikora hila ithumli kasā Akhava Varivarali misa. Khaung khavāwui kala atamwui aman kasak kayākha leisālala, nathumna chigatmilaga rāzangkhami hina program hi mapung phākhangasakna. JBC Women Society na ngazanlāk eina ngarānhaida khalei hi, okathuiwui mikyanli kakashung, makakashung kaji shong mayangla, bichar masāla. Kha 24 April 2023 thang hi, zingkum 75 rarkahai manglāwui nitrei zatkhang ngarānhaida khalei hili rāzangda, manglāwui katho kachir samphangkhavaina kaji khuimi ngasakngaiya. Atamna ngacheida khalei Variwui rao shanao kaji hi matuimeiwui tui shāda, ithum mi avavana phaptāda kakashunga Varivarawui rao shanao ngasāsersa. Matthew 5 akhum 6li, khamashung khangarongwui vang kathai rakachangbing sokhamina, khikhalajila athumli ningyāng ungngasakra. Amen. Hai hi Zaloli di megari, angko mi du, Suzunle Chakumo bi megari, angko kaku chiliwe jida so, sunu ko nye, amwe ile so megari, kiche hinu hi pushi neni, kijini. Neni, adzira phu, eje ko ni, address ne ji ko hini, ko desa kindi ki megari, amwe, eke sunu mi ko, maza amwe mi te pi ko nye, am ko le so, aka, eje, hinu hine, kiche kalabo, atsidi. Eke sunu church wui pastors ko, women chairpersons ko, maza associate pastors ko. Moi pugoza ikweni teugiya aga kasimi, aga kasampi ko. Nyetho mi akaba beni kibeko. Kadi kahu atsa anumi ko khemini. Teuli ni kibe hitepi ko. Nyetho halu beni, nyetho halu kibe society kadede kiji, union ko maza organization kadede ko. Jessami Baptist Church wui emipu katsikishe apatsa enitsa. Teuli ni kibe nugo mi dushe. Mupa hashe ni panguwe, ethu ni kiji salam hinu hi tsani ba. Madan nugo mi duwe, welcome hinu hi tsani ba do. Jessami nyetho hinu hi, Khristawui loshi kamo zalonye, zabu geni kibe tana phelu, afiche fite za maza achewui pholu, poni kimini hinui koloni. Michi katsa February, mphone kileo hapidi sheni zachoni hi. Khristawui cheklo, maza loshiklo, hinu hi muloni. Zalo thamzo kumolu, Women Society hinu hi megari. Michi pedi April, nekileo kiteku hapidi tiche, zachoba hiso muchobeloni. Khristawui chite, ache kazakhwelu puni. First chairperson hinu hi tsani. Chi zalobawui kakha, BJP hi bimegari. Tepu teyini, ele jindu chini. Weshi kime, chiniwui. Eche athini, mfa hasheni pongu, kishe kide, nyede, akha nyelu, tewuli kulo hinu hiya. Moi hinu hi, mapuwui tekhe. Athini, amugowui akha hinu hi, gokekuwui akha kaji shini shi soloda. Ango mi dumegari, mapuwui tekhe shini shi, poklo, nyede, kile shini shi tsalodi. Emi nukuko hinu hi, eji kadewui, edzā, teka tekha bemoni, soyagmo, bagileni, bezo laji shini shimo. Elekishi, Women Society wui chairpersons ko, aga kasami ko, echi kafami ko, kaku thimegari, nyede hahi, inye minye ji, katsalo moni, teche kheda. Henuwui tanalu megari, amili mijem degle tsakide, amili tsun degle tsakide, shini shi. Athiwui akhanyewui convener tsani kibe, Madam Pemila, puhi January michi katsaso, amgowui masate maya kumo zaloso. Amgowui khemeni kaziki hi hinu hi techada. Wushichi, mufu kathāthi, chairperson sāhakide, maza, atsa katsa megari, amwui executive kile tsani, society ni, azamili ni kibe, azikiriu. Ramthingla, tari michi tiche January khatsa tsaniso, misate maya kumo zaloso, te delede. Lala kazalo deni, amwui ili madumegari, chigini de, shini shi chide, chigimegari. Zalo maza, kihi hinu hi, mapuwui abalu beji daso, kapa megari, ili mije megari, kihem pe zalo kuwe, kuku shini shi, bemada. Ili shio, keji hini kheponi, mitsukunhe, pugile keji shini shi tsishiya. Ene, ami DJB hi ili mije di megari, eni keji, gukekuwe kileni, afiche fite zini, zilini, kuhumitsu, ekweklo, shede kipe, puwe enu, eni tsimnu, azu mishelolu, weza atsa megari, amgowui tanalu beni kibe, hinu hi, mije muloni. Tekhe kadukileyo, keji shini shi, am solo ji shini shi ba. Athini, akha mu, akha sophelu, masu kutsolo kuwe, sheji meni kibe, thiza atso kakhavo, atsila ji, chuni emi chicha. Mapuni tekhe khevo atsani, kihi madumegari, himtham duklo tsalo, maza, fokheklo, mudumege, mudu hinu himegari, amgowui, katsa mapu, Jehovah she khevo atsado. Kahakuwui moi, zalowui emi katsa, DJB hi bimegari, numgoni, ethivo atsani, teuliklo. Hinu hiso, program hinu hi mudumegari, wekaziki keji, eni keji, shini shi tsalodi. Shida so, nomiko mi dushe, Kalam zatsāda zo kaji hi nu hi, pu Delhi ni kuwa kachi shunishi tsiya. Women Society ni teiyim kani dozishi kime hi nu hi. Emi nu ki hi kaziwui, mi tsitsi so, petso kaji, petso kumo kaji kapu shunishi mission zisani. Michi pedi April, Nyakinyu michi katsat tsoni hi nu hi, Imphal hasheni pongu kishe kite, Gokewui, Ngede, Moho, dozishi kime, halu wuliklo, Gokewui, apu kini, teri kikhe, mulo kuwe, dasoa kaji shunishi, loshi zile. Zilo ni, kideu ni, zilo kideu ni kibe, mapuwui chite, ini zimi kaji hi, zapu kowui ishe, shunishi ini lo ni, ango mikhok lele kaji ni, akache katsat tilo ni, petso to kiya, mapu Jehovahwui chite, ini zimi kilele zilo to khile. Matthew li, Matthew pongu verse thakuso hi khini pushi kaji. Azo mizi matsumusowe daso, teri mizi kiyami, tekhe, dibile katsa, pomiko she, elikli shunishi. Pomiko nye, elikli shunishi hi ba. Amen. Kalada. Sologo mikivo katsa sozo apu kala. Kathani ami isamwui ini zimiko Mfo hasani pomu ni zoda kini lashida, lashida ni hi thivo Jesse khevo, khevo sishi kime hini hi. Ago katsa she kakhu kaji she tside. Jesse hini hi. Ne, nipe tsolo lohe Pastor Jessami Baptist Church. Kathini mapuwui tsusoza April za tari michi katsa, Mfo Neginhiu michi katsa. Halu, apfu, anu, maza miche, uke zeso, leshi Jesse hini hi, nani kakhavo release ni swa tsaya. Ago vagla mapune khasde siya sase. Amapun wedi zebi kala ila. Mfo haseni pomu noni di zebi aga da aga so nong kukhoi vatsala kajiwe. Jesse thivo tsugime leshi hini hi nuze so kakhajina zu. Leshi hini hi mu gulogo, mu duso ukewe geleu tsinglo ide. Mu gulogo mu duso mege, mapu idize we ila, hizebi mapuni ami kukhoi vatsina ida ya he, kaji, musu gutso gulo we, leshi dagale hini tsinglo ide, kasoni, ne khatsiya, Jesse kuwe hini, lhimtha tedide, akhagale hudi mege, akhagale ni uzo delede. Chigini, zlo sophe, nokuwe, musu zoye jiwe, Jesse kuwe gale, leshi dagale she, tsinglo ide, kasoni, mapu zeso, kakha ni tsijiya. Amen. Kalam zoda angwe women chairperson ni, wen sini welcome e ishe ni povo tsiji da so. Magi angwe pastor kala angwe souvenir hini kakhavo tsiji da so. Katsani presentation ni tsilogwe da so, Jubilee Committee wo she tsilo khevo tsiya. Arui presentation wui atam khuikhavai, moderator na atam khamui vang ningshiya. Jishu Khristawui mingli Varewui kathara shimli rāzangkahai nathum saikorali ringkaphā salam mida leili. Women Society, Jessami Baptist Church, 75, rāsamphangda, rāsamphangda, Varewui kathara shimli rāzangkahai nathum saikorali Varena somiranu kaji rimeithuida hāngda leiya. Kikiletsani presentation hukui popelokwe da so, zalo pokitsu angkoi moderator kalak ji kikiletsani pushiya. Jesu Khristawui ijiluso, Jessami Baptist Church wui Women Society, mfo hashini pongu tsoki dewe, katsi kalo wui me da somegari, mapu kala yo yani kyabatsiya omza, teli kukhulo kide, omza hashini pongu hini, ukutsalo kide me du phelo. Katsi kashe wanza imi kilele kilele ji mi da patu phelo. Mapuwui tikhe, kafu kile wanza muji kile tsalo ji noko me dushe. Kulu kide shiziya. Presentation hi iram tui einala mi, iram tui einala matuira, marakhaliva Tangkhul eina matuira. Kharei sāda, ishiwui khayāshi khangaiya local pastor Mipe Zalolo he, ana apam awui eina nganingkāmiranu, laga pangla nao teokha hi ana ringphālāk eina khuimiranu, kala awui apreiva Madam Grace Lohe, ala apam hi shong kharāmiranu. Ishiwui local pastor la atam kachida, ithumwui makakashung kachungkha leisālala, ngachonmi china, awui apreiva hila, ali helpful sāshunglāk eina. Sorry, kala dai de. Oh. Ni shinaira. Chiwui thili, next liva, khayāshi khangaiya CH Nikrolo, ithumwui assistant pastor. Next, Kiwire Weza speaker, ana speaker sāmira, Ringaya, former pastor JBC. Chiwui thili next, Madam Thermichong, Rongshung Secretary, Women Union, Tangkhul Baptist Churches Association. Madam nala, awui atam kasak teokha leisālala, tākhameiwui vang nali ningshiya pangla nao teokha. Chiwui thili Mrs. Madam Ningthingla Rivanao, President, Women Union, Tangkhul Baptist Churches Association. Ana greetings mira. Chiwui thili Mrs. Levis Mikrishu, Chairperson, Women Society, JBC. Arui present Women Chairperson na. Chiwui thili next, number 8, former Chairperson, hachi matashungna ranglakha, founder wui apreiva, Mrs. Wefolu Weza, founder wui wife na hi. Ashinao, naongarā leikha ashina khakhumi haoranu. Wefolu, Afzini Pelowui azu. Afche Futeziwui kimi. Sorry, Afche Futeziwui kimi. Ache Wefolu. Chiwui thili Mrs. D. Lolu Weza. Hewetsalowui apreiva, founder wui apreiva na hila. Chiwui thili Kezikhuilu Weza, first chairperson, Kezikhuilu Weza. Awui ava, ashāvane, first chairperson. Chiwui thili Ngazolu Weza, Ngazolu Weza. Ache Ngazolu Weza. Chiwui thili Weizo Lohe, Weizo Lohe, Weizo Lohe, Apshe Weizo. Ashinaone. Ashinao Paisho, Paisho vane. Adizolu Weza. Adizolu Weza. Chiwui thili Asiu Weza, Asiu Weza, Ashe Tsutsulu Weza. Asiu Weza, Ashu Tsutsulu. Chiwui thili Kewekhalu Lohe, ishi pastor wui avane, ashāvane. Kewekhalu Lohe. Kewekhalu Lohe. Ashinao. Chiwui thili Atsutenilu Lashu. Atsutenilu Lashu. Hiva. Atsutenilu Lashu. Hila ashinaone. Ashinao ngalāvane. Chiwui thili Ramthingla Weza. Ramthingla Weza. Chiwui thili Honpamla Weza, Planning Committee lila zanga. Arui ishi chairperson ringda khalei hi amang, presidential amang leida. Honpamla Weza khuiriya. Chiwui thili arui hi convener Nikedulu Mikrishu, convener Planning Committee, and Mrs. Kawezolu Weza, secretary Planning Committee. Chairperson na miaoruno. Atul. I khalattava makhuipai thula yang. Mishnai. Chiwui thili Khape Mikrishu. Khape Mikrishu Planning Committee, ala Planning Committee li zanga. Ishiwui Planning Committee. Chiwui thili Kewe Phutsalu Weza. Kewe Phutsalu Weza. Kewe Phutsalu Weza. Oh, ara chili ara dale. Planning Committee la zang, khareli executive, women executive la sāsāya. Chiwui thili Lily Mikrishu, Lily Mikrishu Planning Committee. Chiwui thili Naomi Wan Weza Planning Committee. Naomi Wan Weza. Chiwui thili Peimila Weza, Assembly Speaker, Women Society, former convener. Peimila Weza. Kukumpa. Minihilu Mikrishu, Secretary, Women Society, Assembly Secretary, Women Society, Minihilu Weza, Assembly Secretary, Women Society, Minihilu Weza, Minihilu Mikrishu, sorry. Minihilu Mikrishu. Nizote Mikrishu, Chairman, Jessami Village Council. Ishi akaharane. Aruina chairman sāda lei. Nipekhiwe Lohe, Nipekhiwe Lohe, Secretary Village Council. Nipekhiwe Lohe, Secretary Village Council. Ara. Chiwui thili Mrs. Madam Wezutelu Lohe, Moderator. Doctor Reverend Doctor Kewei Ralowui apreivana. Ningshinaira. Chiwui thili Mingthinla Weza, Moderator, Supervisor, ICDS Ukhrul Project, Social Welfare Department, Manipur. Ana akhama hi moderator sāmira. Tekhewei Tsolu Weza, Social Worker. Hila moderator sāmira. Tekhewei Tsolu, Serena, Serena. Oh. Oh. Okay. Arui delegates khu khangatei ngateiwui eina ungda khalei pastors bing. Nyetho kazi kaziva sowuni kibe pastor Gaomedu. Kavakle kya soshi zini akhi shikha nganingkhamilo cho. Pastors bing. Pastors bing omza. Church wui pastors ami khujami saka sosa. Chakhesang saka Nagaland saka so ujo medu. Kaikhava achi maungthura akhama ungrāra sāra. Chiwui thili, women chairperson katonga churches ngatei ngateiwui eina ungda khaleibing. Kala Nagaland wui Associate Women Pastors, kavakle eke soshi zidina naomedu megari. Women chairperson bing, Associate Women Pastors. Ketso yageo, khangarai milo. Mitso ji mi du bau khushi zo, ang so go she. Chiwui thili arui Huimi Weza hi arui ishi former convener kanthui kahai awui akaharana, chieina alila kachong akha mingaida, panglan sāngaida ngaranhaida leiya chieina, Ojā Huimina lang awui apamwui eina khanganingkhamiranu. Chiwui thili Khuizulu Mikrishu Planning Committee athang chi malaikhok kahaina ili khapheomilu. Planning Committee anala arui hi Shanao Longwui President la sāda leiya. A hi kasāng kharingra okpaimira chieina hi malaikahaina ili khapheomilu. Chiwui thili awui secretary Wekhololu Weza. Shanao Longwui secretary Wekhololu Weza. Chiwui thili Adi Zolo, Adi Zolo hi zimala ya. Adi Zolo weza planning committee, Adi Zolo weza, oh, ili pheomilo, sha, apak shokne. Arui youth organization wui chairman sāda leiya, JYO wui chairman, planning committee la zang. Laga awui secretary Wormi Mikrishu, secretary JYO, Wormi Mikrishu, secretary JYO. Chiwui thili delegate ungda khalei katonga akhashi khanganingkāmilu cho. Kaja hi pastor mo, chairperson mo megari, delegate wui jiko me dukavakle ake soshi zidine. Pastor Zikuiwuwe, women chairperson, associate pastor Zikuiwuwe jiko me dukavakle ake soshi zidine. Delegate kaja, pastor Zikuiwu jiko, omza, women associate pastor Zikuiwu ji kazimi ko, bekza jiko megari ake soshi zine, mi du ake so ne. Ako mi du bak tu za. Kala nako mi du zik zik so. Abaku khuisho, ako mi du anso ko she abaku khuishi zidi do. Kala nako mi du teuli shi zik zik da so. Kiche pohoji la thāda, nako mi je mege kiche khuishi zizi da yele. Zam chakha kasowa ma mege ndoko mege tu nili poshi zo. Hoyam hele mado nong kasiji hu gai pa hoyam hele mado. Chichi Niphulo Lashu, Home Evangelist, omaza, a former pastor. Niphulo Lashu, apzu Niphulo Lashu. Zamthi, she, tsinya. Niphulo Lashu. Chichi, Women Executive, arui arui Women Executive sāda khaleibing, akhashi khanganingkāmilu cho. Present Executive. Ishi executive bing hi, khamarek, khamarek la marekna, Achi khi zua, katsa katsa Women Society, ami ko ni khi nik be ko hi so. Ko hi, eliminate bi kho, ne khe so ni. Chi ki khi bi kho, ge ni ako, mapu le ni tsuwe zo ni, katsa katsa hi mapu le ni tsuwe ja. Katsa zini presentation ni haso thome dila ge mini thazakache, thazakache akhama ngathor eina minaora kaikhava achi khaungla leidalei kha kaikha kachungchangva akhama ungri china akhamala minaora china iwui atam hina tangaoke ningshinaira. Kalada ako present kakhu thimuda. Ithum katongana khayā shithangiya TBCA Women Union wui President Mrs. Ningthingla Ruivannaona welcome address khuirāmira, ana hishon rāda awui atam rākhuimihaoranu. Khristawui mingli leikashiya Jisami Baptist Church wui yaokahoma, Women Society wui Chairman, kala aja 75th anniversary Women wui celebration hili rāzangkahaiya church wui akhokabing, kathānabing, Jisami Baptist Church wui member bing, nathum saikorali TBCA Women Union wui ringkaphā salam kala greetings khuirāmida leiya, kala i kala ishi shimkhurwui salamla mida leiya. Hikathā nitrei ringkaphā atam hili TBCA Women Union wui Chairman akha ngasāsāda chiwui khamahai samphangda ilila hithāda aman kasaka mirinli pangda masamphangluiki kaji event hili sharuk khuikhangasaka Varivara chilila kachungkha ningshida leiya. Kala chieina ngasoda Jisami Baptist Women Society na leikashiwui pāngranla khamathāva mihaira, chiwuivangla ningshinada leiya. Ina machuklaga, ili greetings milu kaji hili khi matuishikhala da machuklaga, iwui ningli phaningkhui khangasak, zingkum 75, thuikahaiya zingkum 75wui atam chili, machonmi kaphoka ishāyi ngarā, ishāva ngarā chi kayākha ning hakkhala, kayākha Vareli katheikhala kaji hi iwui ningli phaningkhui ngasaka. Athum lairik kathema mila maningmana, khikha matheithangmeirang sāla Varivarali theikahai chiwui manga eina Khristali khuikasang chiwui manga chieina pinglāk eina athumna pheipāng khananglaga, shairanra tālaga, chāra tālaga, seihā sālaga, yaosangkahai manglāwui athā chi maron maron kharlaga athei mathei mamanda aja ithumwui thot hinala athumwui athei chi khuikashai samphangda lei, rokhuida leiya, ningshinaya, ishāyi ngarā, ishāva ngarā chili. Athum kathāthā leikasāwui vang aja ithum hikathā church li Women Society maringlāk eina leikashap chi, haophok khamiyabing, machon khamiyabing, ayi ngarā, ishāva ngarābing chili kachangkhat ningshinaya. Kala athumna yaosangkahai athā chi chungmei khangai chungmei sanglaga athei chungmei khada ithumna rokkhuilaga zatvākida khalei mirin hilila kashung khameiya Women Society ngasāra da phaninga. Ajawui theme li kapisang mikahaiya, hi ina machuklaga Women of God in these changing times kaji hi, Women of God kaji hi Tangkhulwui eina khalat, kathāda khalat ni khanang, Varewui shanaobing chilala mang maringphāma kashā chi yang, athang ishi moderator na, Varena, Varewui leikashiya naobing chi kathā khala kahāng da chila ungta papamma yang, kha ina machuklaga Varivarali katheiya shanaobing, Varivarawui alungli okthuilaga Varivarali katheiya shanaobing kaji hi eina phaningkhuilaga hi eina machuk matuilaga, tuipa chi, tuiyarpa chi, Women of God jiakha ithum phaptāsāra yang, kha Tangkhulwui eina literally khalat kaji kha iwui vang, thāda hi mungtānala theihaowa chieina, ajawui thought li ngacheida khaleiwui thought hili, Vareli katheiya shanaobing khi ot sāra khala, kathāda okthuira khala kajiwui maramli arama kala akhama ishi speaker bingna kukmeikhada tamchitheihaora, kha chili panlaga ina da Varivarawui, Vareli katheiya shanaobing kaji hi khilāk khala chang, kathāda ithumna identify sākhuira khala chang kaji chitharan, iwui ningli ithumna shanaobingna atam kachida pāching kaji, kala ithumli tamchitheiching kaji, Proverbs 14 verse 1, thangkhamei shanaona shim sākahai kaji chi ili machukkhuingasaka. Aja ishāyingra, ishāvāngra chi education qualification maleisālala, athumva Vareli theihaokida athum hi thangmeihaowa. Thangmeihaokida athum hina semkakāna society hi. Athum hi builder na, ya. Chieina athumna kayākha atam zanglaga, yang zanglaga, ning zanglaga semkakahaiya society ithum chukmajilaga ningshinangayi, ningshishiya masotmingayina phalunga athumli. Ithumna machuklaga, thākha Women of God kaji hi kachili horkhala kaji iwui ningli, Women of God, Vareli katheiya shanaobing hi thangkhameiya shanaona. Thangkhameiya shanaobing chi semkakāva shanaona. Semkakāvabingna, semkakābingna. Kala semkakā shanaobing hiya awui kathem, awui theikakhui eina semkakā maningmana. Kha prayerful women, seihā kasā khamareka shanaobingna kaji hi iwui ningli thāda ina theikhuiya. Aja okathuili, okathui hi ngacheida leiya. Ngacheida khalei hi ithum awui ngacheida khalei hi advance sāda khalei, technology advance sāda khalei kapai maningla ngacheihaira kho, ngacheida lei kho, arui aruila ngacheida lei kho. Hili ithum Naga yur, ithum Tangkhul yurna kathāda cope sāra? Ngacheiung ngacheiva, okathuina reisang kapai reisangda khaleiva alung hili ithum kathāda okthuira khala? Ara digital world jihaira okathui reikasang hi. Akap akai mang eina ot sāda lei. India lila Digital India da Modi na vaoshokhaira de. Nawui Aadhaar card, nawui PM Kisan, khani sārala, nawui document saikora, darkar kasā saikora chila computer eina maningakha ot masāpaimana. Yang, kala any otpam hāngda leiya. Da interview rāra, hikathā hithā candidate khuira chila, a person who have computer knowledge, computer knowledge makhaleiyabingli khuira, jihaira. Chieina achālaga BA pass sāhaira chi, MA pass sāhaira, ithumna yangkahai kahaowa. Ara nana degree kakhuisālala, na technology wui alung chili nana mazatrumakha ithum hi illiterate eina ngaraichākahaina. Hithāda ngacheida khaleiya, ara ithum dukan li khavāra darkar masāna, online eina ot saikora, internet eina ot sā, nawui shimli home delivery sā ot saikora samphangpaidalei. Nawui shimli office mavāla, nawui shimli, nawui laptop chi singlaga na Delhi, Mumbai li mavālala shim eina ot sākhala sāngarok zatda khaleiwui, reikasangwui alung hili ithum kathāda okthuidalei. Iwui naongarā, ithumwui naongarā, ithumwui ara azangarā, ithum mahonda mature sākahai, mapung phākahai ava avā ngasāserra. Ara i reisangmanman kajiwui alung hili ara ithum thākha inaongarā, irangarāwui thot hi kathāda leisāni khala chang. Athumla ngaphum zatda leiya, phonda okathuiwui reikasang chili amang, iva masāmara da mapampaimana. Kha reisangda khalei chili athumla zatmamanda khalei chili. Ara ithum mashungda ithumna matamchitheiakha, avāngarā ithumna seihā sālaga matamchitheiakha, mahāngchitheiakha, ithumwui Naga society naongarā saikora hi next generation liva khi mirin shoksāni khala matheimana. Ithumwui culture, ithumwui tradition, ithumwui Nagawui value saikora hila shimānhailaga ithum shimānkahaiya yur shokpaida. Chiwui vang eina hiyākha thakta advance sāda ngacheida khalei technology wui atam hili ithum khi sāra, ithum tamluipaiki kajila maningma. Kha ithumna machukki kajiva, Varivarali kathei ashinao avāva sā kaji darkar sākahaina. Varivarali theilaga semkakā, nawui shimkhur, iwui shimkhur, semkakhavai ithum ngarānra, semkakā chili i khalattawui kathem thangkhamei eina maningla, Varivarali seihā sālaga, Varivarali seihā kasāva, Varivarali nganailāk eina okathuiya, Varivarali katheiya shanao mang sāthuraga, ithumna kankhuikhavai apongva leida leiya. Varivarava shanaowui seihā kasā ngahānkāmingailāka. Shanaobingwui seihā kasā pangshap leilāka. The prayer of woman is very powerful jidalei da. Chieina ithumli chiyākha pangshap mihaida khalei chi ithumna shichinlaga ot sāakha, ithumwui society, ithumwui ram, ithumwui longnao, ithumna Varivarali pomi ngacheeakha, kankakhui kapaiya, kala ithumwui naothot. Aja, ayingarā 75 years ago, athumna yaosangkahai chi, awui naongarā, ara azangarā, ithum hatkakhui thāda, ithum thikahai tharanla, ithumna seihā sāsangmikahai chi, iwui naongarā, ithumwui naongarā, ara azābingna sokhami chi samphangluipaiya. Kha ithumna phonda ngaphongthuihaiakha, Vare chi khikhala da matheithurakha, shimānkahaiya yur shokpai kho ithum hi. Chang, chiwui vang eina, avangarā aja hili kazangda khalei, i avangarā mangli shanaowui Jubilee sāhaoki da i avangarā mangli address sāhaoki. Avangarā, ayingarā, achonngarā, inaongarā, ikatuivangarā, nathum saikorali ina appeal sāngai, ithum saikora piphuk paina mapamsa. Ithum saikora thāda kasāikha mapamsa, ithum ot sākhavai tarākha leihaira. Nali chili chili vāakha amatuilu kaji maningmana, nali chili chili office li vāakha ot sālu kaji maningmana. Nawui shimli, iwui shimli, nawui ramli pamlaga, ithum saikora Varivarali nganailaga pomi khangachee, Varivarali nganailaga ithum yurwui vang ithum seihā sāmi khangachee hi darkar sāna kahaina. Shimkhur saikora ngashanvā yanglu. Naramla, aramla, iramla, preigahar khaniwui makachā, naongarā eina avāva makachā, shimshang ram kai khangarok, akhon shok khangarok, church rot khamarat, Tangkhul church eina tangdala, Tangkhul alungli leida khaleiya khokhamasā kathei saikora phaninglaga, ithum hi seihā kasā vātna haowa da. Chiwui vang eina avangarā ithum kasāikha mapamsa. Ithum nawui naowui vang, nagaharwui vang, nawui aruiwui vang, ithum seihā pangmei sāsa. Naram church wui vang ithum nganingkāsa. Naram khawui tui kasingabingwui vang, prajabingwui vang ithum seihā sāsa. Naram yaron ngalā shokrārāda khalei khanuithotbingwui vang, mathālāk kahaiya, Varivarana kapangkhui kapaiya naongarā shokpai khavai, ithum chiwui vang seihā kasā machokchaihaisa. Naga yurwui vang seihā kasā machokchaihaisa. Apong kachungkha eina ithum seihā kasā leihaira. Ithum saikora hi khokkha sāda seihā sāmichingsi Varivarana ngahānkāmira. Varivarana lumashanmira. Kala ithumwui seihā kasā manga eina naram church, nawui society, nawui shimkhur, Tangkhul, Naga, Varivarawui lukhamashan samphangpaiya. Chieina aja hikathā phanit khamayon hi eina ithumna phazā khangarum, service sākhangarum, program semkhangarumlaga hithāda kakazip hi eina mavaihaiyala. Kha ara ajakum ishi Jisami Women Baptist Women Society pashi 75 years rarhaira. Ara iwui atamli ina khi sāra, ina khi sāmipai, ina khi sāran kaji hi machuklaga ishi iwui vanga aja ina appeal sāngaiva, Jisamiwui shanaobing saikora, semkakāva, thangkhameiva shanao sāngasakngaiya, kala chieina ngasoda seihā kasā khamarekva Varivarali pomi shon kaji pomi katheiya shanao sāda okthuisa. Chithākha ithumwui einala yur kankhui kapai shokpai Esther thāda, ithumwui eina shimkhur kankhui kapai, ithumwui seihā kasā manga eina nawui naongarā, iwui naongarā, aja ari ara eina drug addict na shuikhangarui shuikhangashai pending eina leida khalei chi, nawui seihā kasā manga eina, ithumwui seihā kasā manga eina naobing chi kankakhuila samphang ngasaksa da pongaiya. Rāzang kahaiya member saikorali aja hikathā nitrei khamayon hi eina ithum saikorawui vang sokhami ngasāranu. Varivarawui makhavāta sokhami chi society hili, women society hili tāshungmeida mangāvālāk eina, Varivarali nganailāk eina, Varivarali theilāk eina, thangmeilāk eina, kala seihā makhunlāk eina sālaga zatvāda Jisami Women Society hormeiranu, yāmeiranu, kala Varivarawui wungram reisang khavai apong kachungkha eina otram ngatha kashapa society ngasāranu da hāngkha tanghaoke, ningshire. Mathālāk eina ithumli katom khamiwui vang, Madam li ningshilāk haira, Varena somiranu. Kazani ango Michem Jenny Tsahani, choreography, Eleni Nasini Mapu Pokhe ji ni hi, amgwe numiko Sunday school students, Sunday school students konheso zoology ni tside, chichi, chinu chito, amgwe Jubilee Choir konheso kichei zo ini ji ni tsilo, ini lo de, chini chi, chige mini ne ala demo megeri, amgwe mine chilo gze, Associate Pastor Women, Losami Baptist Church, Mrs. Wewu Pelu Kefo, puni puye tsilo ni hu polo we. Kaza miche miche nogoni, nogwe tsilo ni hu po de zidine. Targile, thecha zakhe me de ke vosanye, Mapu Jisu Khrista shatsi hiya, shegeza, enyi geje, atsa thinye, Jessami Baptist Church Women Society 75th Anniversary Celebration. Henye vosanye, melimi, keshe ketsiteli keloko me dudoho, kelui keji kevosanye tsihiya, mepu hini hiso, tekhe kefe mepu shini shitsunye che. Awo, katsa hi, keso leshi shini she, fihide keji, awo wethi. Romiro chapter 12, verse 2. Romans chapter 12, verse 2. Romiro chapter 12, verse 2, nini fihide do. Shele, atsa do zo telero, khrida sara, nomili tsuke tsepo, nomi zo tele meji, le delora, rapu medou, shasha kewiu, le enyi kechu, le wetsu kechu, mesilora, chelole. Hini hi Mapu Jehovah se, Jehovah tse. Kalam zoda angwe numiko Sunday school students ko ki pugo e ile ni na seni Mapu pakhe kutsu da so. Angwe choir, Jubilee choir gu megri pugo e khwele kuye poni Mapu pakhe kichi. Chichi ango che kuso lishi puphe zikne Mrs. Khakizipi Apele, Puyaki Kala Apele ini ago putserolu, classmates ni ekwe ni lishi puja. Punde ango lishi phu de chito, lile ni luli ni kathāthi, katsale ni tsahade so Mapu Jehovah che, katsaza, hekhini ago ekwe ni le ni tsulo we tsulo ngulo jido so, athun yo Mapu Jehovah che yo. We are so privileged to have Mr. Kewere Weza, the former pastor of Jessami Baptist Church, as a speaker tonight. He had served as pastor of Jessami Baptist Church for many years, and in many ways, under his leadership, our church has grown, and we are so grateful to him for his service. And tonight, he will bring God's word to us by way of exegeting our Jubilee theme, Women of God in this Changing Time, based on Romans chapter 12, verse 2. Katsazā tewe, Romans chapter 12 wui 2 so, mishini ango kathā thitsu gine Pastor Kewere puni, former pastor puni ango she Jubilee theme hini hi katsazā tewe kijezā jini tside. Puni katsame giri aga kadede jiso Mapuwui leni kaku titsu jibe jida so ango puya kalak ji ni tsiya katsazā tewe pung ango ne Mapuwui shek jelo kuwe ulo jida so katsani pushe tsulo hini kevo tside pung tsulo upo de zidine. Kakhatsadi, let's pray. Mapu nawui kala, Nongkaziki hi teu chi maphoki kini kisere. Ne kini kisere. Ini chi zai nawui seni khiki. Kalayo mapu amin inini thu inini. No se ini da. No am kapushi da. Ami mhegwe tsa da. Khrista zia so khatsiya. Amen. Kharei sāda Madam Ningtharla na greetings khami chi tui mashālala ithum chingri eina khanganā thāda. Nathumla iwui message chi chingri eina nganāmilu. Nathum acham phālāka. Akhama ngathorla, ma'am wui ithum chingri eina nganāmisa chi ithum mi shākhina. Lephet semoi chi, madam wui greetings anywhere no sā nizi chi so. Kala pongori yangwui semoi chi zike nizi ide. Ami thija pongwui zike nishidala gini. Nem pongo zi kakhala da. Thank you for being so understanding, so considerate. Mapu hi wekazi. Kachazi hi, mapu kokho hi. Neu dende mizemu, neu thanden che. Iding ku mufoba, Madam Pemla ni anha phone sā. Pastor, ango 75 uzungo we ine wudwa jida so. Program kuwe halu nuwe so zapu tsingji nini. Nuwe kidada do ga, kakhat suwedi noni, kile mili sani, uzapu tsishi ide jiji. Leshin debi ma. Pung hila ja jiji ne leshiwa, me pung huji lesha. Nem siji, pung zapu tsingji nini. Mapu le niu da so gini. Ize thophe ji ni zu alaro ji, pya la service ne gini ne. Sermon prepare sāwen thandu. She has been deep down on the inside of me. And time to time, I got little emotional. Chichi gini hu, atepini, ami 75 wen hedwa, o, agai chu, no kakhat singpe ide chichi, ani cha zora nuni, izok lagi pet sishi de, ini puzoi. E, gini. Cha zo hani i gila to zin ne gen, det zo shi jini. Nungwui exam li toram pumpa da. Mapu ni mhemi du somi shifu ni. Poni bamara bagi. We miss them so terribly. It's unbelievable that they are not with us tonight. But they are happily with our Lord Jesus Christ. And that's making me much happier. Angu zi kwe be mo de me ji shi, mapu zi kwe be ji musani, athu ninde yo, nini. Topic hi ani no si yo nini. Women of God in these changing times. Mapuwui ini zimi, kazādo, kipekli, kidekdu ji zilowui ini zimi, ji. Laga dada ho kakuti pulowui ji bebe, ena wui mse ji. Me kakuti kide ji be ji da so, chiko shi. Kupa seni da. A shi, megla ma, to te ji ni, kazā za ini ha ji sidi do. Romans 12:2, itepi ape ni puti watsana, nai sham le va le puti. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Angul ho, te pin pukwe mi ho neng kala de mo de meri nen. Aku jo wezo. Kudo doi ke, mda ma za shai. Kujo wezo. There's nothing permanent except change. Change is the only constant. Change alone is unchanging. Gini, famous executive la Greek wui Heraclitus ni pushi. Kaziki hi koi mi do permanent kala bamo. Zathai hi khewe kaji kala bamo. Permanent. La sora, e khebe zo da, kiten du be zo da kala bamo. Kiten du be zo la jini, kide ji. Change, kide ji. Hini khe be zo da. Change hini hini elene ko hu constant. Zathai hi khebe, zatho, zazi, nen chi da, non bamo da, nu da, pung chi change mu da. Chi chi change hini kheni. Kide, kide be, kide li ji hin kheni. E khe kide ho. Hini khe be da. Hini Heraclitus ni pushi. Angwui, ang na thowui, jeso am katsimi ma do. Am li zo be je, mhaka ko ti mu da do. Am tsigi, mi zi de de. Kini mi zi de, am ni mu da. Oh, katsa do katsa khao kong mu mo ka ko ti, na nong na katsa zi pu ti do. Am katsiwui bani, daku police tsa. Daku koni police kaga da, police koni daku kaga da, kaga khe de ja, police koni daku ko jing police de jing kaga da, am chen tsa. Am di bani than chi tsa. I se do phen thak kwe kachi, ka la bo. No wan tsa la ma la ni. Am di bani thoi tsa, thoi tsa ji chi, ha ko ha na ha si chi no wan tsa da, am tsa. Am ni thoi tsa ji, tong lo ni mo ni makang ka, makang ka, makang ka ji no wan tsa da. Makang ka ko ji, li kide yo ji bi ma, makang ka ne ne ji da so. Am makang ka ko ji, li kide da ma. Am di mang ku si kuwe ji chi. Kuwe ku hu khai, kazi ku hu khai challenge si ni. Zung ku shi ji di zo ni. Ku fam di bani. No wa shi tsa da yo. E, kide khanam, chama khata. Leshin da bi ma. Zi tephe am, tephe zi khu za, zi phu je. Khu de je zi ji ya. Tephe zi khu zi maka, in he so ga. Zo zo zi phu je, zo zi te zi men, te zi je zi sa. Zi lo sep si de zon. Tephe zi khu zi be mi gen kuwa wa. Nong kuwa wa la ma la. Hapu gu vu ni yang. Kuwa wa je wa pa fa khe je. Cho tephe zi khu zi be mi gen kuwa wa jo je. E ya zo to ji. Kuwa khina do. Kuwa khi kuwa khina. So ni. A zi ba lo za zi de. A zi hu lo ge ja je. A zi tse khu de a sa ka zi pi. Khu de mi jo lo hu de ji, chi sa do sra ba zi hu de ji, tse ma ke li da, to ke le da. No wan chi wo she, chi wo she tsila malan tsa ma da ya. Am chi wo she tsa. E, leshin de bi ma. Aming katsiwui ba she, Jisomi pa kha, Kuhumi pa kha, lije, Jisomi ni ha lije, lije yimi ni test te ni, kula ka chele wu ji ji. Leshi ka zito. Ane di mulhing ke ji wu de. So ji wu so gele so de. So ji mi du ni a me ji a ha chi wu ni. E yi tsi shi ja mang ke khon zo to ya. Amo leshi yo ji bi mo yo. Cho chi ji leshi ma jo mi kyu a. Leshi to yam. Awe. Akiti khachu. Mikui mayam leshi toyam. Chi mu madam katsa kha kwe hi. Chini chi zai film chi chi iji. Crore crore budget maza si phara mam. Cha chini ke chi tsu yo. Cha chi ba da zo chi. Cha chi azang ke chi kyan ho do mu ma do. Azang chi ke ku chi tho shi da. Mi du chi ke ku da do. Diban dukan kha chi ke le ni mu chi ban le chi kyan kha. Chi ke ku ga. Tang kha chi ke ku ga do. Cha mang ki ving ko chi ke ku ga we mya. Chi ke ku ga gwang chi ke ku ma. Ami chi ke ku ma. Gu ni de de bu me chi ke ku chi leshi yo ko madam. Leshi le moi. Leshi de bi ma. Chi chi leshi ma sai de. Ghupfu ni. Kache lu sa hapfu. Son chi ge mi ni shefu ho chi men. Fushi. Son hapfu ki de shi. Kachena mati chiva chi. Muma dam katsu ko. Eh, kile muma. Eh, kile muma, am chi chi muam. Leishi nde bi ma chi bi ko chi mu chi ko chi. Leishi katsu. Leishi, achāni chi ko chi kile muma da. Damul shi cheme tone mi nongoni. Damul shi cheme u todra hachi ko pedi u kodi. Chi ke chi bado. Hachi ko chi zakaziya. Sneezing chi chi. Hachi chi va pedi u kola le dalmun shi cheme u tola chi ba. Dalmun shi cheme khe to chi shi cheme khe yo. Edi ba shi. Hachi ke chi ba. Ya no shi cheme ma do. Cha ka mu ma do. Aja lo, diba kilhi lo, amin chi ni. Athu ni ni, leishi yo. Hiwo, atai nongon hei, gramophone wui vinyl record chi, chezuma do nongon mobile ho zo shi ni. Diba ni gramophone so sija ke ke tewe so si shi shi yo. Si shi na zi tewe lo, ye ni lo ko mi do mo zi ide. Amo we kazi to chi zin. Tewe chi, e si shi mo chi tele sha. E si sha je mi kha lemu. Zatsi lho mi ja si ko mi de mi ni sha. Temu zanga zakazi yo leishi kazo. A mi kui ma na mi kui pu ma do. A lin do hale wa pu do. Kazan nongon apna apna phone da yo. Ang kha ke dibi ni ni la ni do. Zani ka da khara. Hai hi ija diba ni, hai hi bu pu ji wani wu. Diba wana tsi so ke tsi ja. Steward bebe ke tsi wa. Wana ji she tsa dong tsi ma da yo. Bu pu bi. Hai pu bu pu ma tsi da. Chi wo ji pa da. Wu ke, wu ni we ke ke tsi mi we. Bu pu la ke so wana mi di ga mi di da. Wu ke we nan chi bing le mi di ma da, ma da mi di khi zi da ne. Leishi jikla jadin zo we. Leishi jikla kafu zo zo mu de jikla. Love letter thi ji ji tema dam. Text sung khwa dam. Love letter thi ji leishi kazi hao. Masun thi ji leishi kazi. Masu, masu, masu me ini. Thokhe kile ru di kile da handwriting ji kwe so so thiam. So lu i scale so pho thia ne. Thi se kashi ji zo we kazi ya. Che thi ji di bi di khin de leg shi ja kho thi ya. Ali lu in hek leu ki be wu. Kanga ki leu, leishi ki leu. No ba kin hi ji zo a letter hi follow ki sum sum khwa shin phu i de. Ui! Se cho! Cha po kha ke mu sala, phu ji ji. Khala to. Chi gan su mi nong go. Ini se ge ni i yin go. Ini se gen. Pilot sā ji. Chi kazo mna pabin sweet, kabin sweet dream. Remember me. I love you. I miss you bin thi thi ama. Aya. Heart. Kileng we ini na pa thi me ji phegilo flower. Cho pilot sāna mi nong go. Ini se, ini se tsi zi ji. Acha zi te u sa wa khong ji ji ba ji. Pilot phegi ji. Chi bi ji ami, ami, ami khe zi da do. Che che, mna pa khe ji bi ji cha khe khe wa. Kilem ni khe chen de bi sa zi ma. Chi chi di ba ni peon tia. Peon chi tia madam. Peon hi mi khe ne mo. Ka u tsi de mi khe peon chi phu yo. E se ji pon he pu. Nya za ne ke che ka chen ne ba. Ishi ke ko ga tele phe yo, jin okho mi lang wo ko, a liu da gu jo we zi da no mi ni na cha ma ne mi ni ma do. Ke ne no zen declare sa da. Ka na a cha ya ha da wa non, pon he ji phen cho za tsun we mu sa la me gen phen pu ni de. We le shi ji bi ni. Ne phe pu to. Che zi zi, che, che me. Pofra pozung ngo beza pusai de kaya. Pen ko sha jin pen. This is ha pe ga ka tao da. Pung ha de ga za tsu pe le shi zo mi zi. Wa ma pu le shi le. A le shi da ma. Cha chi cha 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 chi mi kui ma yam, chang wo chi wo chi te yam. Za dong le te ma dam. Apa Galatia mada do kazāna. Nawon he kalemli muffler bi dozi i, muffler bi khezi ji. Atsingni khi hai waini, kichi shi ji bi ta. Che je, kaha kapa bi moja bi. Okhong wa ji wa ji mapok bera. Okhong i min dozi i ji. Hado mi che che bi je. Kalemu. Ligi zuwa da ji. Chi je tsada msa je je mkhu tsa ji daga. Ya, kalemu wa ji wa da. I yin ko kaku thi, khon ni tsi i, khon ko kaku thi tsa, atsa don chi ji temo khalam. Leshi iyo tematam, kidesha, anhor kho zisha, ko mo kho hada. Bel ba tom ko ji kilen ha bla za fo. Ma khida. Metsin de tsa. Bel ba tom bi ko i, chi ba coat ko i ji. Hini, hai, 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 atsa do, i yin ko skirt kala tya ko ra da. Ha, pe ji. Cha ba i pa, chi chi ni collar ini, he ka phut zi ji kha rumal, rumal kala ka tham pe tsa. Hanky kala pe da. Chi gen liu do, ang ko di ba. Chi ko ji mi do. Kidesha, kila ba ma da. Bela mo la. No ko mo si ji, bela mo la. Change sik sharam, kusobi am i, kidekhanam khuram. Jishu so angwe Paul ni, leshi hai so Romans 11:12 hi so. Mim nu kile ka zi mhe yu nu kide do, mhe ri. Nue mili, mhe kile kide sai de ja. Suskamatizesthai. Puya rucha schema ji hi. Nomfop chagalo. We kilhila nomfop chi so de ji. Kile kile ho do. Nomfop che seni bejla mfop ha seni pe de ji kile kile ho do. Nomfop chaga we na ji nomfop chi so de ji ban chi ho de. Chi lo de. Nomfop che seni beji ba, mfop ha seni beji ba. Aka tsima kuku mfop che sana ma mi ga. Aka tsima ku da. Edi ba ba tokni, edi ba sokni, edi ba tsikni. Kile khuda, mche mche zo shi leng wu shan wa. Kusobi kide kudam. Kile ba ma. Nomfop atsai, atsai, atsai we li do hi, angko, kisemi ko mfop pomu zo ji ko, mfop sa zo ji ko, mfop sing zo ji ko, mfop mchi ba li do kile ba ha, mfop chak ba li do kile ba ha. Mi du kide khana. Yes, kide di do. Kide da, kile zuma. Jishu so Bible verse ni, Paul ni pujin, dibi pula kide da. Kimei non he, morphe, mili hini be ide kija. Morphe za, mi du kide da kimei ki. Noni, mapu the de ji, kata pneuma, kata Khristo. Jishu Khrista, maza mi the ku ke so so. Noni mapu we the de ji jini, kide sa ide. Ben ji zo ide. Iji do. Bible lu, zo shi za kakuthi, mi kakuthi, women of God, Bible kakuthi ba. Sarah ko, Rebecca ko, Rachel ko, Leah ko, Miriam ko, Deborah, Abigail, Rahab, Esther, ju ko kakuthi ba. Angko kili, mi de bi kide ma do. Ni tsiko ihi, kide chawam, ne mu iji. Ni tsiko ihi kide nde bi tsamo. Atsa do shi, kili kile, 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 kile ke me ki. Nde bi kide ma dam ni so. Beauty pageant lo question si ji, women empowerment. Question raise re. Ni tsimi no ko mi do tsai mi kile, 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 tsai, tsai, pe ji ko hi. Upcoming generation ko hi, women welfare we musu zo da na we musu ji. Kideo, ang keba Dimapur ba kuji, leshi ke wu admissions, ni tsiwang ha davu e, zung wa ha. Leshi ke anu zuli si, anu wa ji, ni tsiwang han, anu wa zu chi. Atsa hi kada kho ji kala scooty zo, anu wa zu chi. Gari bo thai kha wa so, di mang fu tsiwang ga. Gari bo yo. Tsa ni tsiwang gari bo an keba kuji, ni tsiwang khan, anu wa ji drop so da tsa hi. Min cheke hem hem he, weke hem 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 he. Eke wu ji she la kha tsi ni tsiwang tsi. Na thi ni tsiwang thi. Bazar lo ha ji she ni tsiwang la ku khe vu na khi ya shi. Ni tsimi ko. Market ba am fu tsiwang na khi te ji mi mi nge de wo. Wi ki di bi ni tsi ki shin pu za mi li le ki de shi khi da yo. Mo em zo cha wi ni. Am na khi khi nga da wam. Khuza hao de khi se le ni ti bing pho me chi zuma da. Cha ha kha khi ma la ni ti mi mu to ro ma da. Cha mi ni zi wang hong khe da yo. Chi gu zo, chi thai ga la ku pho wang wang fu shi, fu shi ni. Sa ni ne ni fu zi wa shi. Chu ni zi wang me to ni zi. Ma la ngo chi chi zi shi da, a ngo ki li i hi. Ma mi de bi ki de ma da do. Ni zi mi Bible lu, Deborah. Mu wu ki khe wu mo tsoro lu pun ja so se ka tao. Pui mhe ye me du, sikhe, ki me ge aphu zi wo ni mhe, priest kala ni mhe i thi ji hi, sila ji hi, pung kala bom mam, phu zi wo mhe tho ji pung kala bom mam. Me pun zi ji hi, mi yen de bi mam ji zo pui successful zi ji mi kala. Deborah wui kili zoshi za inspiring tsin te bimo. Chi chinam puwe kazi zo role kala zi tsi ji judicial role po ji ji. Mi sekta ji ji azi tsin te bima nan. Ja din zo Rahul Gandhi defamation case so 2019 kazo. Wi di so ni kui go ye. Mi du Modi be be pong go ze we kui go ye mi du Modi wui surname Modi wui sheyang ko je kishi ya, Nirav Modi, Lalit Modi, Narendra Modi kisha 2019 so pusha je defamation mi jabon shi je case ni, puwe je mfok ni term, MP members wa je puwe je disqualified se, chiyan case se den, fok de do. Ya na puni ja kawuni judicial wui system hi ni zimi, sekta ji kumfu ji talamam mi ni hi, mapuwui mi ni hi. Wemda mado pu hi. Mapu ni angwa se hi teki zo. Teki le so. Keshi mi ji, futsung wui role hi ni hi. Bom bom mo. Afutsung wui role hi ni, pum pum mo ji so. Puya kupvu ji kala ba mo ni. Puni. Sa ha tsot ti la. Ja. Angwa mi do kilem se wui Indra Nooyi ni. Pepsi wui, company Pepsi drinks ji, cold drinks wui, Indra Nooyi hi, Indian me me pun, US wui citizen se me de ja. Ni zimi mi nukli ka zi zo, executive mi ki kala ji so pun li ra. Mi ni Indra Nooyi hi. Pung zakla pung, CEO sani ke bes lo lo. Pepsi jang wa tsü na Pepsi kaka ji jang wa kaka na. Kaka wa ra, nong wa kaka wa na, na kaka na. O chi ji chini wui, ni zimi pung CEO ka de se ji pung se promotion tsü na. President of Board of Directors wui pe president tsa, kuba chia ka ziba ho pung se tsa, te kupa ho lo pung ike te de le wa. Ike te de le wa zira, awui president promotion sani ji pozun he, thu ni ni. Awui promotion mo da ke ni thu ni ni wu pu di zo ni, wu ya. Puya kholo lakh cha ka bing kam tsoi ji bi do mi ni. Puya mfolo wa earning hi ja millions pun earn tsoi ji mi do. E ke lo te wu ji na pung puya garage lo. Gari ke lo puya gari ke ji me ke te be na pa ka hu te le zo pozun ni. Aya ino ye. E ke lo chan zi le hu da non te ha khiro. Sa de bi do pozun ni pu ji do. Chan zi le hu da. Cha ki mi ni ka fu zo wu de ma ya je. A chen no ki mi ni wu je lho de ya ga. Mi je de ga tho da. Ku ba ti cha zo wu da ge tho da. Po wu de pu mi je de ji ro. Cha ke chi te go be ji do ke chi te go non de sam lo mo ni. Ane mi ni na mo lo ma da. Sa ja zum lo ba ji do ha pun sa me ge e gen pun. Ta phe re ni phe wu ni. Kaziti ni mo nan. Azu nan news ku wek la nan phu te te za. Awui promotion be de zo na awui news ni. No gon he pu ni zo nan wi. Awui so wui chan zi khi zo gen che mu lo je. Na ni mo a je pozun pe le ko. Noni, noni, non saha wui, non president wui, ki me non eke wu ja non anu. Non eke wu ja non mi ki mi. Non eke wu ja no ki mi be ji bi. Non eke wui mhatho sera. Non no wui promotion fo ji, no saha wui, non kam wui che ji, no gari ke khe na no ka hung li li de, ka hu fli sai de. Ama chi ji ni te wa. Ni zimi hi wui ke he cha da do. Ki me ki ki. Non wui position, no status. Again, fu sa. Futsung khobe ji kama mere, no mi ke mi ruwe ja. Non chini ji Europe for maintenance ni. Non kade ji sāsā, non kibe ji sāsā, non zogwe ji sāsā ni. Legla so, mi nu mi tsu, mi a omo mi tsu, mi kimi mi tsu ni. Hima za sha, mapuwe, ni zimwe, quality kuwe le ji so ma sha. Adam la Eve ni ji, Adam ji, mapun tsu sha. Eve ni ji, he goi to shi, goi bo shi, jo ji mi do, Eve ni ji. Adam ni pu shi mapun pu ma. Dibe kaso la ja, te ri le so me go mi do, ize tho, u ze go hi. Atsu kuni ze go hi, mapun tho ma, Adam ni tho. Adam ni Eve ni ji mo ki shi go ji mi do pura me ke. Eve ni, ta jom pu ya jo ji ta na pheru. Hekede ni, mdekzon jo, jo Israel ji, mhe mi do mapu hi ni, lido litsuwe she, mhe chede me ji ji, tsini ji, kuzo cha ki mi ni ji yang puda di khidi zo ki ni, po ki mi ne ini ja, zolam, ini mam, gumi mdekzon jo ji, ini ma pong ha zo, kha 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 de ji zo po mi sa za. Leche mo shi, no mi na ke leche mo shi, no ngo ke leche ti, ti, ti ni, mhe go mi do, tsu tsu ma za shi do. This ni, ki mi ne, mhe leche mtha ya la, neng jem sa sa. Esther we ki li hi zo shi ta na pheru. Jews mi go mi do bom hu di zo jin he. Pung zakatsu fasting lo ni. Pung zakatsu, zakatsu fasting lo ni. Po ki mi he ji li shi ji. Pung te le, sen se te li ji ji. Po ki mi ni. Mu wu jin pu ya katsu ji ku zo zi mo de i ja. Ki tsia. Ke katsu ji ku zo shi za. Angwe ini tsigo hi, no wa the ji mani, mhekutu hi, chine chire sa mhekutu, amang khi za kat ja bidra, chi ji peda ya. We ini chiyo ji bi mam, ini nge ji bang kya me. Ini chiam ji bi ji. Zi tsi. Aze ga. Angon zi tsi ya aze ga ya. Ya aze ga. Ini ni ma. Na nung nganha puni jikhala ini. Angke chaba lukhala ba mikhala zumikhala kadi pemu de khala hi mhuwa mada puji. Chikazo phara ga na thadin so chara ji mikhala pa. Pu hi ja po bina pumo ni, po mina pumo po kha pesa kola te puna. Tsikda na ni pong mi ne ji pun tha de i. Ga chi doga so pong mi ja mo de i ni. Ntha che ga dam pom ni. Mi the che sa chi kuzo mi ga kaba, e khatta. Hi shi ji min chi kuzo pu i ji. E khan de bi tsu ba madam. Awo ni tsuwe ka khuda ne chi ga na wa. Na bi kala khu no mi mu jim tha ni kite. Son chi kuzo po de ji so pho, e vi de ji so pho. Cha indo khira cha, a chi puni chi, chi ki yo ji mi kha chi kuzo. Puku sal hin de de tsi ni, pushi me chi zo, topic a da chen se, la ayo ago gu try je yi ji di sa mzi ile. Ne chi ge ji bi bad ne ge da. A chi zo, ayo kwe ga bi mo yo ipi, a ka ne ni sa ki wa, kwe ga bi mo yo chi zo, phone mo de ga se phone mo lo mi yo, second hand. A chi jin chi we zma. Ke me re, no Esther ji msi je de. Esther ji, po mi ta se tsi ji ji. Li tsi tsi ko la mo ji bi. Li ni tsi ni. Li ta se tsi ni. Mhe go mi do. Zo to ru li do. Ni tsi go e ka tsa do hi. Women empowerment hi nen. Tsi lo so pheru nen. Zo zo wa. No ni tsi go e hi ja. No ha no go tsim ku ji we hi. Mu zo no sa da tsi jin tsi da wa ta ma ja. Kathā Nagaland lu election mi ni pera ni sala tonyo kruse. Kila chichi Hekani Jakhalu Kense. Nagaland so MLA ki rilei ni na. Chichi post chi women empowerment cabinet kila horticulture again sala tonyo se chi tsina. Nunggu hi ja, kusa soni, to cha zo, te cha zo dam, tsi yo de ji se be da do nunggu hi ja. Kusa so nunggu tsi yo de ji se be do, ni tsimi hi we shara, ni tsimi. Mapo kham tha ti ni, pfutsu go mbo zu, pfutsu go mhe tho ji go, le go, ang go, che ti, ti, ti ni, limo, limo, limo shi ji tsuro, wu da do. Timhebi, Lalu Prasad nukla Roshni Acharya keng leibiyo. Roshni Acharya kini puni popfu chi Lalu Prasad chi kidney fail dan pui chi transplant Singapore sāsā. Onglung ko chi kidney donate sā chi chi, posa popfu sā kidney tsara chi chi, mi chi tsara chi chi, ponu Roshni hi zam. Ha ponu Roshni wui chi iming ini chi, pui interview sā chi, "My mother, my father are like God to me." Apla zungaya awa mapu baglato. Chizona mekuthu, I can do anything for them, all for them. Ne poda ho mekuthu sāsai chi. No ni tsiko wai ni. Bong hin de bi ma. No ni tsiko sa, nu da sāsā, fu da sāsā, zu da sāsā chi, mekuthu sālo wai chi. Me no wai commitment wen sālo chi da ho. No wai hin fu tsiko zu. Wai be de chi wai. Kakuthi aga ne mi zem mu chi. Kakuthi ba ho. No ni tsiko, aga kem hi wu chi ho. Kafang wai madam ni poi. Madam Athing ni pu do. Ang wai culture wang na chi ko, me ko le hi, bong hu san i yoro hi, fo sati, ka sati, ma sa cha. Aga kaba mi wu chi ko hi. Ang wai le si i. A chi zo, i Sunday bi chi zo, a tak nge bi, a Mahapulu bi, kaba mi ko. Ang su zung ko hi wu. Chikan siwe chi chi, wen te bi ma ke, no knowledge ri, nu wa chi zim zi de. Hebai wu ni, le chamo i chi chi, ang le chi chamo, nu wa ri, no le chamo, a le chamo chi chi, ku pan te bi ma chi chi chikan chi sa. Mi keba beda ken, mi le kha si dan, ang wa le chi chamo de chi si sa. No le hi mi zi zi. No Tangkhul mi za, no Pochury za, no Sama za, no Lotha za, no le hi nu wa chi. Chen chi, election hi kachi, election ni chi hi, wem te bi mo jo. Ne se kusup zo phuda, aga ke Tangkhul mi mi zo, aga le chi chen da mo. Awa Mahapulu ko zi phawe, na ko chen chi ji we. Yang mi mi ram tangwan ko jang le zi, a zi we we do. Ram tangwan mo ja zi we we da non do bla ni. Ane kusup zo pu. Ata kata je bi ko, fo kata je po ze we ane. Ha chi chi wen te ma, tala ma ko, ako me chi chi bu ko hi, yiro hi, muzhi ti ke ni, che ti ke ni, chima za shibi do. No ni zi ko i ni, no ni zi ko in ka ti ka hu i, yiro hi, le ke ti ke de i chi. Ka ti hu, me ku we. Zo to power for se de ji wen da ma, ne ka ti ni, ke rupia, angola kha tsi to, amang ke ba, ama sharna ba, angola kha tsi da na man he ni we. Phuna pobe to ji zi, kiti to ji, no mi tsi ke da. Nong lu mi tsi tong zo ma da. Mi tsi ke da ni, thu we kuku so fo phem ha tho tsu ne, ba da yo nen. Ama pi ya, a cha po jun li da. Po za a cho tsu zu order ke ni na ji implement sa da. Mi tsi bin zi che. 100 cho chai 70 zi dan 30 kha zi do. Nya la la do. No ni zi ko ta la ma do. Chi no wa power is be de ji. Ka di hu change wu do. Power ko fu bin ho ba. Ang wo actress le sa na Babita ji. Ki sa kha bang wan cha ba da. Ka zi kha wan cha da ke ne. Nu ze pu shi da cha da Karishma cha na. Karina, a chi cha zi ma ma, Karina chi cha ma. Karina Kapoor zi ji, Babita ji kuhum ya. Nang tsilo so phe zo, pong lu ji Christmas, Easter Sunday bi ji, nung ji ko ji ni pozu ni, mi nge nge yin pu ji kuhum ya, pozu ji, pozu we zu ko ji, foreign myam, so ni India wu le de ji myam, so ni, pu ji za lin, mi nu nem publicity sa ni kuhum yam. Pushi za. So, nungko ishi, Easter Sunday bi, Christmas bi, kuhung we nge bi hi, zuun chi zo, tsawam. Po je je ni je, Ranbir Kapoor je, kuchada kuhung si me. Ranbir Kapoor po mi je lukla kuhung si de ga do. Ya pong lungko ishi za, Migilan pong family we zo so, Migilan imhi wa tsi de ja. Pong we kate hu min kimi lo bo ja, ni zi ji po ha actress sa tsi shi da. Nong ka de shi da film je, zo be me. Achi zo so, luklan Ranbir Kapoor chi kuhung tsi mega, pop fung wani kilem tsi mun chi zo tho mega, pon chi problem ka debi so ka ne, tsi sha kan pung kukho dam. Pon chi divorce ni legally tsi mo, kukho so min tsi mo ne, kukho dan, nu chi zo wa, nu chi ni tsi no, film lu mi lem li sha ko. Ni tsi chi tsi shi, film li de. Aphu zu kati ka umi je je ba anung ko pong ko profession pong na solo ka dibi beni film li ma ja mili de. Karishma Kapoor shi kheshi zatero, Kareena kheshi zatero, pose sā ji, pose sā ma. Mi tsi khe ro ji power kala. Ani tsi ko li da sā sero ma do. Kathi phe to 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 do. Ano ni tsi ko yiro ki zo to so. Mha ko tsiti ke ni. Mapu ze so. Tsiti ma za shi. Kati kahuru, apu ane, aputsu atsu, koko hi, nemse ya azua semzi zung pune wane. Imi kala, akazi kala, an temi lo ni, pueso ama kora ji. We kobe, kobe riba ji mau mulu mau. Ani, ano, ama kora ji no da hamu lela te rani. A no kati kahu mi kimi lo vu la, no kiri bang kokha da, chimi pisa. Ama kaji me. Ano kaji me. Sikaso do chi mi jala moi. Ya shi mi ja kasoro. Mei hi, jobe ji da ho, zo sara zang ko wa ram, ize ko yung ko ram, hi ji hi, hi no ni di do, hi no pu do no ne do ji, azun asem zi zi do. No ngo mei hi wui, mzi ti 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 ni, apu ane ko kazi hi ni, mzi ti ti ti, nung ka se, mzi zi ma za sha. Matthew 27:9 lu zo shi ja, Claudia Procula ni hi, Pilate kimi do. Yo, Pilate, Pontius Pilate kimi hi ni hi. Pue je background hi zo shi ji tana phe lu. Mapu Jisu Khristawui sekata ni ki betslo lu. Letter kala Roman servant kala ni, letter kala poli ni, Pontius Pilate wui table chi ji hi. Ni letter hi, no ki min tsa yang poli chira ji hi. Khazom. Nyang wuli la do ji pumong phone li ji hi. Ki chi zo pue sekata wui. Pue ji de, kimi to me ki de ki wui. Kimi ki chi yang phone li do. Imi ini, oh, tim hebi, ini zimi ini hi, Claudia Procula hi, pozu ja Julia. Julia hi, Emperor Caesar Augustus wui kimi. Katsu. Hi de katsu do, chini ji. A chi ji tana phe zolu bege chi pun okhomi kala ini de ni, Greek wui warrior kala ini de ni, isa ta de zo mu ni, Caesar ni, no a kimi tsu shi da no te de i de ni, numi tsu vung pum pa de ja. So ponui ni, Claudia Procula hi, thāda ni Jerusalem lu idele wu ni, ki betslo do. Ai ni hin, awui pozun pesa mega azebe de ji da so, nyam puwe ni hin, imhi we tsu ma da sha ki ni, pum Pontius Pilate ji Jisu sekata ji se ji, imhi wa tsu do, imi ni hin. Mi ni kuhumi ma ki mege. Jisu Khrista ji tsu so ni. Poke so pu mi zemu, do wu la ji le ni se ji mi zemu, mi zemu ni. Mi ni ki tsaka de kho ki ni pu notice lo. Mi ni se pu se hi pung kepe li pu hi mi hi ka de kho. Chi ji be ki ni wu. Pung omo ki le me da ki jo. Ne mi ni mu so ji mu ji do no. Mi ni de ki ji do ki letter ji pu mi se hi thi wu jo. Brave sin de bi ma ni zimi ni angwa tsilo so zo do ki ja. Jisu Khristawui dekhi zu fute ji, mindu zi, mathao. Mathamo ji, mi kala kha thula, Veronica. Mapu Jisu Khrista ji, mathapi mo Romans ko chi ba mathamo ni, uzondu izi i devu ni, be ji phe, pue scarf so phe, uzo ji ki ji za ja. Pue uzo ji, 1820 ko katso Vatican City lu, chini ji for display sese, mege zan form ya mada. Chi ji ta ke tem la do ko ji. So, me chi ze ze Mapu Jisu Khristawui sekata ni, towe ko fasi sro, mi la pokti khamo do. No, ni zi wong kha do. A, zo ta wa no ngai ja. Chi so Veronica hi, Mapu Jisu Khrista mfochek ni izi buji wuji na ki jam. Historian wo buji. Chi kaza Mapu Jisu Khrista mpoye ki lilu. Tsing hi shi ki me. Tsing be ki me. Tsi tokho ki me. Mi de bi be mo. Where are those people God has healed? Mapuni tsumani ji miko yun da pa ra ja. Msu do ga ja. Iji mfoche ni, iji bu ni, iji mu ji, iji bu ni mon, iji mu ji hi. Ni mapu we tsan, mapu kala kun, mapu leshi we ji. Nong we ni, nong ni tsu go mi kala tse do. Zo nong go hi, kuwe ka ko te ba zo. Mi mi nu kili ka za ha lu phe lu. Mapu Jisu Khrista ke Samaritan we ni tsu mi zi ta sha tsu iji ji. Bible chi ja ta na ru, mapu ni mi la chi tha bi zi ta sha tsu mam. Jisu Khrista e pocket hi lu iji, mi, zupi chi ni ze bi ji pun zi ta sha tsu mam, tsu lo chi tha bi ji li ta sha tsu mam. Ka tha ke le, se ka ta ji ji. Mapu ni paya potential, Jisu Khrista paya potential mo la. Mi mi nu ga da, ni mu so mo mi. Kumo we. Teri kha tsu tsu me, me ri mapu ni wo ke teri. Ke teri kha tsu lo tsu ji bi. Mapu le ni tsu lo tsu ji bi. Zo phe kun. Nong we zo phe mapu ni. Mi le le zo shi, no kha no we me ka tsu tse i de. No we value tse i de. No we empowerment ni in your belief. No kha no we mi li ji suru. Ba do, ye pho ni na nong he, opposition ni. Harvard University lu, 2016 ka, 2016 May 16 ka article la publish se je. Mi mi hi. Kathā hi je thong hi la, yani research se je. Yani research se je, mfok ki sa research se ga. Mfok ki sa research se je. Mi na ha se niu pedi, bina ini je. Mi mi nu kathā hi je wo je thong la ge ja. Ni tsu go, kathā hi la go. Kuna to kwe kwe ji go, ma. Zikha kwe kwe ji go, ma. Sitso ni da go, ka kha te te to tsu ji go, ma. Fung khu da zi tso de de ji go, mo. Hau ji go, mo. Ku ke li ji go me. Wi, da go ji ha ba ga la. Ku ke lu wung ko je ni tsu go, ku ke wung ko je. Ni tsu go, ji wo tha he me. Ke hi ho ji. Kala iyo, angko hi. Kathā thi hi da angko. Ku ke wung pu ni. Kathā thi hi da. Chi chi ka zi hi ru. Mfok ki se bi research se je. Athu ni le go hi. Happiest people in the world. Athu ni le go thung la ge research se je. Ni mfo mi chi bi zo de me research ne je. Research tsu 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 je film actors ko, models ko, zogwe ko, industrials ko, max, keginemi ko, doctors ko, max politicians ko, ka zi hi lu, executive ko, mi du interview se je, mfok ki li. Last lu thung ko la jai. Mi se tsu me ini. Nyang pu se tsu, pu sa se tsu, de le de de, yang hu ju je, thu ni le go me. Ha ho. Su da ya. Pui dam. Ni se tsu da pu tha di da te khu zo dra ma dra, ma ta ma su ko tsu zo ma da me. Ju ko ji ma ya gam. Pui vu ju ko ji ma ya gam, compensation pesa mu vu ju ko ji mam. Hallelujah. Atsu ne ini. Itu dik na aru moi pabole ase, itu la bhabna nathakai khan tu sabse khushi pa manu khan ase khushi de. Please notice. Nen azu him so. Nya azu ji ni ma. To gi ni an sem to. Fu de khi to ji ji, nu mi an se ni yo. Afu shi ya chaba zi vu, ke zi e mo e. No za zun to sang wu zi de e. Yo, afu shi ni. Ya, azung wu ji chan te fu wu ji chi me do. Ne wu ni ji to wa. Pha na makha da ne, mi chi ji makha da. Mi galang ku makha da, mi lang ku sum kha da, mi lang tsu kom kha da. Mi galang ga zo ni te khum kha da. Last ru, phetso be ji ne ji te to ram fa da. Last pun di bi to la ga ja i. Masi so ru ki chi chi mi ta nga bi vu ji wo ji. Kho zi ba lue ji wo ji kha to ra. Ki me ri pu ji thu ni galam. Ne thi mi se ji. Azu ji thu nyam. Pu me galam no nu on to we ji mi za ni. So a se tsu de la da mo. Pu thu ni to ji mi je ji. Pu ji thu ni galam. Ne chi so ji mi se so. Ya, ma ku so, thu ni galam pun li da. So, angko mi du me ji. Ma pu ze so. Me ko mi du ka tsi me ye ji. Thu ni khalei hi, khyava zine ni. Nemu dela da kini. Masi kamo hi do ji. Nangwa masi mase. Zalo koi kakho thiu de jida so. Zara ni meke kazam thiu ko kala, nen noko zikze ni ji. Ni zimi hi, non chido kaja non ha power kuwe kala pam. Non chido ja, South mi kala, Pachiamal kini, ni zimi am. Mafo mi chi zo pui hi mi ini. Aza che pomu kha pomi ba belo. Aza che pomu belo zi pomi chi heart attack sin chiram. So pomi chida zi puji numi lhiram. Numi lhida jida ho zi pijin numi chidan num nura jiba mdang kha ji kuno sam. Nai, na anu ze so. Na mdang kha ji, ji me ho, mi ho. Na putsi mi chidai ini. Mi kina cha tsu, pfutsang tsu de wu ni. Mi ha cement wui mhatho tsu tsu. Mi painting tsu tsu, pfutsi mi da tsu ni. Mfa chaka to che ma ponu je kisa lo pen, mi jina. O mfa chaka to, mfa chaka to, ni tsun da tsu ma pfutsun da tsu, tsu ni tsu ro. Kazang pfutsang wui zodi wui kwe wui wen zo wu, pfutsi mi tsu tem mun zo wu be. Ni zimi hi ja chiro wa. Ni zi koi chiro do. Chi kutso ya an chiro mam. Zi cho ni, ni zinda chi ji mi lim pe ta. Are! Ne phu zimi u pe do. Che mi chi kutso ti ti ro no ni zi koi in, shimo do. Bible zo chi ji. Bible zo chi ji. Do not conform to the pattern of this world. Mi manukli kazi design kathāda kathāda pa do. Hini follow sāsai de. Hini chief sāsai de. Hini mazi sāsai de. Hini kile hi kide sāsai de no ni. No ta zo kide shi sāsai de. Athini problem kathā kile ndi bila za LGBT, lesbian, bisexual. Ayam, lesbian, gay, bisexual, transgender. Na kazikle ne nyo cha no nun cha sum boarding chimo de zo jin. Ni zimi hai, ni zimi leishi ji ji. Phu zimi leishi mo ni. Awui leishi zo, pu wen lei, no han wen leishi sā zo. No ni zak la, no ni ni, zo dik la. Kile le leishi, ni zimi hai, ni zimi leishi, phu zimi hai, phu zimi leishi. Am ni zimi chidi da, phu zimi chida, am phu zimi chidi da, ni zimi chida, transgender. Mapawui pokide chi Bible ni ni oge lamla, angu masiti, masiktsiti, mala chi. Hini angu ne bera chi so, ni zimi kha kile le jang mdo de so boarding hi khe jin ta. Achai, nungo leishi phu nungo, a kasoti ma za, a phe hi, khon tsi kile ni, awui ni de ni, fat pu do ni, awui leishi ram. La la kazi yo hao. Kazi hi jaka ko ti che me ke. Ne ni nong na fact bua. Ami ki che ka tha miao. Am ta sa to ka tsi ga ji bio. Am ki che ka tha mia le. Am na an chi te ka tsi ga ji bio. Ami bi hi ka tsi mi khon sa. Ini di zo tebe de che. Wi ka dao cha na la la dao. Wi ka so ka zi hi ru, he ki che be ka so yo. Fu zi wa ha, fu zi wa ni, ni zi ga ni zi. E zai le, 23 countries lu, he ni legalize na do. Fu zi mi lo ni ja lo da na kha ga mu do. Ni zi mi ha, ni zi mi la sa lo ba je court so le. India lu ka ta wam, a ja din zo che. Di hi result sa na ni, ni India lu wu da, ka zai ti ja ha wu da am. Ang wa church wu da am, Naga lu wu da am, Nagaland lu wu da am. Mathā chi kala do ni. Awui mhem sati ke ni. Awui mi dui soti ke ma za sha. Awui mi dui nse wui chi Jackie Chan film zo vo, huang wui Jackie Chan film chi zo vo. Kung Fu wen slo yai pun. Zo te wo. Am hai khez ni chi si khe ya zo te wo. He mi khez ni yo chi si pun mi khe wa zo te wo. Ponu ni zin ke se wo. Mhi wa se chi po ha ni zi mi lo ram. Jackie Chan ni chi. Chem sin de mayam chi chi. Thi ja no nu ni, ni zi nu ni, po ha pwe, ni zi nu ke wu ni chi, fu zi nu ha, fu zi nu ke wu ni chi be di do. Ho ko mi do ang ko, soti ke ma za chi, chi che za do, surrogacy mu zong si do. Ne ni, aphu mapu ni, ni zi wo, nong wo, te khe ka dek le chi do ni lan se mi. Nong wo, nu hi bu ya. Hai so, nu mi zo, nu mu nu ni mo ni. Imi so, awe ki yem be lo, we, na. Fo fo ha, mi fe bu so. Chen sa crore chi ja siri, lakh mi chi siri nge surrogacy. Asa mi ako chi sāva ba do, nu zi ji. A fail bu so mo mi so, nu fail bu ji te pu ra ba. No mi bu za la ma te pu ra. Kaza nek le li zi de kha te ku shi. Li fu tong ning ni ga zan no ga sa tong ning ni fo zi de lei. To de lei. Munu ro, munu ji ko zo zo ndu he. Bu munu thum fo ba ga mi cha ma doctor ma. Ko na sa da. Asa de, numi tsu mo ba da ga, numi tsu, khoyin tsu sa ko de to ni, hi wa za numi nu ho. Ko na sa de ma doctor pu ji. Ni an ha pu to ji bi. Case ka pu de ni so pa da. Ko pa ga, ko pa de bi ma. He wa ga de bi ma, ma pu Jisu Khrista ngo ke le lo ni to ge. Ka zi ki hi ta ha ji, e be zi pu ji, nong we wung ji pu do. Zo ji ha do. Hai so nem pere gen, Mary wung li da. Ni te khe ka tek la na ba ji for so, for misuse sa do. Za do ka ko te ni, problem ka ko te. Ka zikla ko pu da zalo li da ji da so. Ba la pe pe da, ya, okay. Chi chi ki niu. Live-in partner hi, mekitsam, awang kisa khabang hom. Kimin hi mo, kimin hi to, e kya bara, e sila be i ji. Chi me yin do kimin hi la. Chi zatang om si chi, nom si chi, chi ko yin do liwa e. Yes. Chi ko yin do tsin kimin hi me ke, poni mi ya sama kimin hi ma. So, live-in relationship, live-in partner hi. Nagaland ri wu dam. City ba zai ka kuti ba do. Kimin hi ma ke sila lu. O khomi la zi ba la. Poni jin kimin hi ma ke ke la ba la. Mi chi ban te ya. Na won te ma ji ji. Problem hi ke ji bi. Awon na ka kuti ba de ke ji da so. Jo. Paul wui leishiya hi po ji ji. Mi mi no kilhi ba ke tsu fu. Kide kho kide zime nong chiwo ji. Adam zi sai de, nong kide sai de. Mapuni loshi lo we, mapuni zovo ilikli sala we, mapu we li doku we. Free de. Gichi do. To khe let's ni zoshi de. Tsu khuni go ina zoshi iji. Tsu khuni go hi ne, ogu go hi zoshi iji, ogu sa tsu khuni zoshi. Ndo zowam. Mako agree sāda. Kuzu zowe, mudo zowe. Ugu ko je aja, aja che je nan chon, katho je gan zowe je. La tsaduk la, la tsaduk zu kho je, cha mla sha. La tsaduk bing ni mo kavun la zo shao. La tsaduk zubing ni, kiti color zowe yo, red breast, little robin to yo, zi zowe kazi yo. Ugu ko je, ugu ko je, akau, akazu kuzu zowam. Mi, mi hi. Ala la yo ji ma, mi, mi, futsu ko, ini shisa, ini tsu ko zowam. Phe, puye ni tsimtham duk lo tslo, ini kide, agume du, mapuye ko khoki hi phe so, tsinzik lo tsidi. Kazatiwui, aga kadede so participate tsizikne, mapuwui leini tsizikne, nogome du kalodo, mapu so nogome du she, te khe khe vo tsiklo tsilo, tsinso kweni, anguwui closing prayer tsizila jime keri kala. Angu thokhe kahak mo mhuzi, thaotsowui program ni hi, kilem ni chemodewui, chiso, kazikleu so, committee kowui, sāga puwa tsiti tsini, pushi jini tside. 24th April 2023, 10 AM, kabachaga, thiza kabachaga wui, ago tsade ji. Otsoka khade ji, Jubilee wui otsoka khade ji, ni tside. Tsolo ga side ji, tekhewe tsolo wui za, social worker puni tsiva tside. Tsolo otsoka khava tside ji, ago lilu teli ni. Mapu hini hi bede tsolo moderator tsiva tside ji Mrs Mintinla Weza, Supervisor, ICDS, Social Welfare Department pung tsiva tside, speaker hini hi Mrs Thermichon Risung, Secretary, Women's Union, Tangkhul Baptist Churches Association pung tsiva tside. Tsolo mapu chede jiwui iyi KL number 454 ni tsilode. Kakha tsiva tside kiji, kakha kariu tsiva tside ji Chairperson, Women Society, Mallory Village Baptist Church ni tsiva tside, chinu chito presentation bedlo de. Agom he kungu jiwui kakha ni hi Associate Pastor, Women, Lazaphaho Baptist Church pung tsiva tside. Greeting message fu tside kiji Miss Peteu Mero, Women Director, Khuzami Baptist Churches Association pung tsiva tside. Kichei Izo special number ni Executive Members Women Society, chi chi Jubilee Khore Goneso inilo de. Scripture reading ni hi Chairperson BWS Chingjaroi CV Baptist Church puni tsuvotsi de. Kalashe hini hi Mrs Nikedulu Mikrisu, Convener, Jubilee Planning Committee, pun tsuvotsi de. Closing hymn ango i tsulo de ji, KL number 84 hini hi tsulo de. Kakhathokhe hini hi Chairperson BWS Trawemi Baptist Church puni tsuvotsi de. Thiza tsu. Ne kekhat sere. Kekho kele, metse kele, teko kele, Apva Jehovah. Amili medu ikekho izo mezhao ho kepher sasani. Iwui kala, iwui tseker puya mapu. Nodi tejemi chi ami khomi zumi ji ila. Mapu a Jehovah, kazatini eni kera chutso hi hiwui soni, awo medu zolo kera wo jilho, iwui kala kera puya Mapu. Ami kokke soni, eni soni kazaza, Jubilee nui celebrate sākera Mapu keri kele shishime pu zolora. Izeho zeko zepri tsulo, izeho ketha kadu tsulo ide Mapu. Ami khokelele teli soni hida mepu kelo medu a Mapu. I tekhe shishingolora kera ami meli soni iwui kala kera puya Mapu. Apo a Jehovah, ami khokelele tepe soni hida ho iza kepu tsiri kera ami khokelele kera. Ami po phelo Mapu tekhe ngolo kera Jeho iwui kala, no po medu mhupatui tekhe khe po hansiri ide. Sha Mapu ise kezer keru michi, ami nitsimi wo Mapuli tsipatsiri kera, azuwa te pheri kera, da khilo mashila shi kera mhekeu kaku michi pohanya wo kapuri kera Jeho. Iwui kala yo Mapu no tekhe khe po soni, ami se kepu si michi tsi ide. Sha Mapu Jehovah, awo ise wo eni re kera khi, iwui etsu kera metho tsiri kera khi Mapu. Awo asa hida yo te peri michi. Aphu Jehovah wui zomezhe kera. Enu Jisu Khrista wui kekho. Momechi metsawukwe chilo medu ami zite kera lo. Azathini kaza hi chilo momechi thoki ketso ami zu zolo niche. Amen. Ungkonipa.